arakumbaza ibintu vyinshi sisi. Numva ko umutego. Sisi arakumbaza ibintu vyinshi. None kubaza ibintu vyinshi gute. Arakumbaza ibintu vyinshi ahubwo je ngene gusa nabi ngene. Ikibazo siku murongo. Indeza bamwibuka ni musaza wa Neri. Ndashima pore nyene. Ubu nawe sinakweretse ba Neri ahaba asigaye aba. Wawe imvyari mwa mushasafa. Gusa warahabonye hari. Warabonye haba. Kandi mwaravuganye. Waravuganye nawe aba mu nzu nziza. Bisigura ko namutinya. Nibisanzwe. Uransese ifu nagomba nifungurire. Rero ko wasumufasha. Uransese ifu, uransese ifu. Uransese ifu. We? Gaya soko nazako. Gugobye warareze. Wewe umushenzi. Wowe muragusoma kugira service. Je singa abantu mwe mumeze. Aho umunyana guzako. Cyane n'umunyana abisubiriye kandi. Ah. Si, mwaramenyereye nabi kweli. Every story matters. STV. Every story matters. Neza ndabipfurije bihe vyiza byo mu mpera mwaka muzo birangiza amahoro. Ati tumeze neza. So rero uyu mutipe duhuye jambuye kugura ifuma ngo mancumbe kugira ku kazi dufungure ngugu gufu. Rero duhuye ambwiye ngo shaka tuvugane yo cyamvuga ati ntiturinda kwinjira mu nzu mbwirira ngaha nyene kugira umacegira gucumbana kaje numva risonze. Indeza bamwibuka ni musaza wa Neri. Pro vipi? Isakwe. Makuru imi. Ndashima pore nyene. Ubu nawe sinakweretse ba Neri ahaba asigaye aba. Sanone zino je bujumbura usanga ahantu habonye rimwe no ruswa kwibuka ijya kabiri. Ndaguha address urafata moto canke kinga canke bajaj canke taxi. Je bujumbura harangora kweri. Arangwa ahani ngaho ko nzini ngaho iwanyu. Ahani ndakuzunguruka kwanza sinzira inzara za hafi. Muga ntabwo hagoye tu nivyo wishizemo wishiramo sino ntabwo bigoye vraiment. Ahubwo nashaka wowe bimfasha mwa bukunwareyo kandi kunwara gusa hamaje inshuzi vyacu. Ikibazo gihari kaka narakubwiye ibintu by'amatongo biragoye sivyo. Jesi ndi sentare nta n'igipolisi nigeze nigira. Umvura kurantwa mu by'amatongo nibitu birefu sana kaka. Urumva ni ibintu birebire sana. Usanga uri kwita mu bitakuraba. Aho urazi ko abantu bishe ku by'amatongo. Ega Jesi shaka ngo nguze ngo ufashe ngo ayinsubize tongo. Ahubwo Jesi shaka umunyereke kandi cinamanira mwishurize. Ukumva hari amwira basigaye nyero gatumba. Bazo gatuma abavyeyi barashaje. Uyu nari kwikanye jewe n'umuhungu wawe nde gukurikana na wundi. Bon, irevre ndavyumva nta wundi muntu bikurikirana jaye uri umuhungu ariko ngo nta kintu wamuhaye. Erega no mategeko hari ibintu bakubazawe barakubaza none wowe mwahanye iki sivyo? Wamuhaye. Ako abavyeyi baramuhaye unyana nabiza aravyemeye ko abavyeyi badugushitongo kwa. Okay baramuhaye aravyemera. None wowe hari cyo wamuhaye mwa? Ibintu by'abavyeyi si by'abana. Kandi waravuze ko mutanavukana. Tuvukana ngo jere n'ivyo vy'amana mbabaje ukuntu abavyeyi bagushe gatongo kamwe barafise ku muntu tutanavukana twimenya mu nyuma y'amazugu zino. Basi abavyeyi bagushitongo ko yaraje kwiga none ubu naho wawe imvyari mwa mushasafa. Gusa warahabonye hari. Warabonye haba. Kandi mwaravuganye. Waravuganye nawe aba mu nzu nziza. Bisigura ko namutinya. Kuko abutamutinya wari kumubwira ati ivyo ndakurondera nibi nibi. Meyo kumundondera jewe. Abonye mbondera atwa kiwanje. Oya sister. Jewe ujya munsi ahubwo narumiwe. Ivaye n'umuzima ndamusanzemo. Ivaye n'ibintu narinzi ko abayeho n'ubuzima ndamusanzemo ujya munsi narumira ngo jewe sinzi ngena shise muhera buko. Ahubwo nshaka kuntwareyo kandi. Kuntwara gusa kandi hamwe bihere. Okay, kubera iki gihe tugenda ijya mbere waye utageze umwishuza. Sisi arakumbaza ibintu vyinshi sisi. Numva ko umutego. Sisi arakumbaza ibintu vyinshi. None kubaza ibintu vyinshi gute. Arakumbaza ibintu vyinshi ahubwo je ngene gusa nabi ngene. Ikibazo siku murongo. Ikibazo gashaka ko nkunda gutwara gaje honyine naranshwaniye. Yarashwaniye aravuga ati miri kweriki unzanira umuntu daboro mwamenya yagace mbanga n'ibindi bintu duhuriye ko man. Ngene yo gusumware yo gusa. Hama ushaka wigire aho je byanje basije tu usigana niri. Okay nandi nakwajije why première fois utigeze uvuga ati reka je ndamwishyurize. Canke warugiye kuviza haba neza na neza. Sisi kuramena umutwe gose. Ukumena umutwe ko ndikunda kubaza. Urabizi ko ibintu bya Bujumbura ndi Bujumbura nje mino misi. Ibintu bya Bujumbura amakarita ya Bujumbura sindahibuka. Uravyumva? Erega naje sinanse kubutahibuka kaka. Nanjye navuze ati okay. Ntaho wibuka ni bon. None wajya mbere utigeze uvuga ati miriwe ni wigire miye nishamukamata njo uyu apa wawe utigeze bivuga. Je munsi natakaje n'ubwenga ngo je munsi kubona vyageza kugenda nataha. Ariko utorwe ngishise muhira. Gusuba ahubwo rero no basi muvuga ati ndipose. Utati aho harazi ivyo uri mu ujya mwashiki ujya washiki. Navyo menya gusa ahubwo azi ko naje no mu byo vacances kumbe naho. Vacances kandi muko muri mu kwishura cyane naho ntiwiga. Ndiga amayiramva ino indwi imwe. Mbona ntushoboka?
oya rero ashikanye gusubira bivana abigisha bareta none bazi none kusanga munana kwigira no tunga umushasi umwana nk'umuntu akora agashango bakure kuko nyene umushasi hari abasumbiye ni ntuzenya nama ni numbara n'ubumera rero oya hari ndi kwa profit umwanya ndi n'ubijumba nabona ko ufise igipara birasahisha nawe birasahisha usere ngene rero mwari kwaneri amajene mwenyene vyiwe nanje nakubwiye ati ndashaka ngiye guteka sivyo nikupatie adresse wana shima ndagwa n'igihumbi ca moto pera kubanga gushikanira haba sikure sister bujumbira goye ashaka kwatora umota mbere ngana ndisira buki bujumbura mugani umuntu ampaye adresse ndatora imoto nkagenda ndahazi ni wacu rega si kwa papa bavuze ati abi numvise ngo ndi umutara ashaka kwiba gasanga ko twana utazi je n'ibya bujumbura sindahazi je no kwiba rero umutara uri umutara oya wo kuvuze ngo kwiba gutwara he narabona se ngo wawe abantu imifuko y'ibiceri nibo baba umvise ngo ngo umuteveve ngo uvuye ruguru ngo washa no gutwara bagakwiba ngashaka basaba abavyeyi bakabasama he mugaje plan no gutoza niyo wegenda umwironderere ahubwo tujaneyo gusuma bidepoze muhira aho yaha bidepoze muhira wapi je ngo manteke kaka bidepoze muhira aho yaha bidepoze muhira je naho ngenda none aha rero shoza ko swa kumura ka fata ngenda gufatira moto ugira usona ngaho musi kandi utwarire gushwana tukonde ko bishamu neza sisi we ahubwo gose ngo bidepoze ono kurumene ifu vrema cyane kuzusukako gusukako ono kurumene ifu vrema gusukako gusukako wisuka konde wewe gusukako wasukumuntu sawa nta ndagutwara ifu rayimenye donc ubugari bwa sese turabumenye aho none gusesako nanda abantu bimuramvye nta ndera mugira inde turafisa abo nta ndera ufise none ufise indera hamukaca wiriza umuhinzara ngaha nzara ufise baraje urumva ngaha rero candarira wewe canza kurya wewe iya bushoje ntabwo ari gusesinga abavyera zivyo bari mwari yani bavyeyi nabo muntu uzenyesha ari kuntu sese ifu vrema sister jenge ngo twubahane vrema uramene isosi ya saa sita jenge na uramene agafuka ya saa sita we na mafaranga ubuzi urumva ndi ntuzenya nkora muri besebe ufasha mu service sibisanzwe se none service cyenda gufasha kwera kwa nyabo uye nagugiye pere urumva rero nk'ubu nza kujya wewe nagugiye pere ngonye no okay nk'ubu ndashonje tungaburira ntaho nja rero tungaburira turaja fisi mani wawe usesera ifu vrema utuza mani bro je nkavire nkonye utama nk'amara y'ubufu simva ngaha wasi turava kwe yamaze guseseka kandi nabindi birebire gusa ngene ngora kwa neri ibwo uvana ntanderagira umukuru mwize hamwe je kwese no kumva ukuntu ushaka kumenera ifu wewe ndanderagira je nayifise we ntayifise umuntu ashaka kugura pole ashaka kugura basi ushaka kwishira hejuru he no kumenera ifu niyo solution sibisanzwe yego nibisanzwe ndavyumva kuno kwa neri simva uramenera ifu oje bya mbwiye tugenda ngo tugere mu ntware ndekura shandekura bro tugere ntware nabindi birebire tugere ntware umviriza kaka kaka ifu ni ifu sinshaka dushwana imbere ya kamera uransese ifu nibisanzwe uransese ifu nagomba nifungurire rero ko wasimufasha uransese ifu uransese ifu uransese ifu jeni none wanzura kwa neri uransese ifu fisa byinshi nabukeneye ko neri kiro cha 2004 uragisheshe ko neri 2008 ngaho uramenye 2004 ngaharagiye none ko barabaza amahera yawe 2004 aragiye rero ko wasimufasha pole 2008 aragiye sawa merci nkaba none ava ngaha uranwara no turari uranwara Yagi kujya mu nzu namagare ntuzenya agukubita namagare onye nashaka umutaguna mama gasanga nabifashije uraze n'ubwa mbere wari kwavyansara none baragutwaye sinagutwaye ku mvuzi wawe rero basi ubugendeye unware nibisanzwe bani kumeneye agafu none basi azo bavye ubunye uraza bavye buzima baye mubuye nandi nza gutwara biri nahaga no haga kaka twubahana tugende ko na misi sigaranye ahubwo mbuje muri Canada navyo uriko uravuga ngo nta misi sigaranye noje kumenera ifu braza ndekwana weje kumenera ifu ngaha kandi nakanyero kandi wowe muragusaba service okay basi nterura yagutera guterura none urova ngo ifurayisi urayimenya yagutera none ifurayimenya kaka twubahane sibyo uranwarayo twubahane cyangwa ushaka kunyihanaguza ko navyo byikeneye cyane kunyanaguza ndakura cyane kunyanaguza mbiriza bro wewe menera relation chuzo ngo jenda wala kunukura nyihanaguza ko vrema kugaragaza no kunyanaguza nakweka basi ko ndi seri kaka ni yakindi ndakura ngena kweka ko ndi seri we gara so ko nazo gugomje wa areze we umushenzi wo muragusaba ngira service je sinyanwe mu mezi aho umunyanaguza cyane n'umunyana bisubiriye kandi shi mwaramenyereye nabi kweli
Every story matters.